Adishatz! Bonjour. Quin va? Que va, e vos? Que va? Bon. Que volerí logar un par de raquetas de nèu. Que's vam passejar en montanha. On vatz anar? E cap a Goreta que pujam. Cap a Goreta. E adishatz, que soi Estela tà ÒCtele, tà la navèra emission Espòrt d'aquí. Uei que vau testar las raquetas de nèu, que direm que n'ei pas tròp extrèm atau, que vos vau dar lo men avís de tira. Qu'ei partit! Que vieni donc de préner las raquetas de nèu en çò deu magasin aquiu. Que pujam aquiu a Goreta, donc a l'estacion en plen miei deu Biarn. Que vam véder Pèir Vidal, qu'ei acompanhator de hauta montanha. E puish, bon, que va estar tanben l'ocasion de saber si ei un espòrt de vielh o pas. Si vau drin pèrder coneishença o pas, coneishença o pas, que vam véder. Qu'èm arribats a Goreta, donc que vau cercar lo materiau e que vam juntar Pèir Vidal. Anem, qu'i vam! Que vau vos explicar quin foncionan las raquetas. Qu'ei tot simple. Aquiu que soi en mòde normau. Tà pujar, que hicam la langueta atau. E tà baishar, que l'enlhevam e que blocam aquiu. Atau. Lo grop aquiu que puja, donc que van dens la seuva sauvatge, donc que'm devi amanelhar. Viste, viste, que'us vau encontrar! Qu'ei normau que siatz en retard? Non, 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 qu'èm tostemps a l'òra, nosauts. Ah bon? E que parlam, que parlam. E jo, que parlam. Que contam las istòrias de la montanha, donc. Ah, e jo. E tu, alavetz, que hè longtemps qui hès raquetas? Qu'èi tostemps hèit esquí, esquí de randò e tot aquò. Qu'ès un montanhard. Ouais, e raquetas, qu'èi començat de har raquetas lo dia on èi passat lo diplòma d'acompanhator. Pr'amor abans, n'aviái pas jamès pensat de pujar sus un par de raquetas. Qu'èi vist aquiu, donc, lo devant de la raqueta qu'ei lhevat, qu'ei tà caçar la nèu, non? Atau, quan pujas, quan marchas dens la nèu mocha, atau, lo hèi dab ua espatula davant. Mès la raqueta que torna passar per dessús la nèu. Vedes? Donc, que hè sortir la nèu qui ei de tròp a baish, que. Voilà. E puish sinon qu'averés un par de parpents au pè e de calhaus. Donc anirés au hons e ne t'ajudaré pas briga a marchar sus la nèu. Jo, segur. Voilà. E aquiu, per exemple, oui, quin hèm si èm perduts? Ne's perdem pas. Ne's perdem pas. Perqué vòs pèrder? N'ei pas jamei. Si vienes dab un acompanhator de montanha qui coneish la montanha. Ne't pòdes pas pèrder. Eh non. Après, bon, si parteishes tota sola en raqueta, que caleré espiar suus arbos, deu costat d'on possa lo liquèn. D'acòrd. E dab lo liquèn e las brancas e lo sorelh, quan i a sorelh, e tot aquò que poderés dilhèu arretrobar. Arretrobar lo camin. Non, impossible. Ah bon, d'acòrd. Donc que seré complicat. E qu'èi vist que las raquetas, ouais, que vienèvan de Siberia orientau. Non, mès tot qu'a començat dens la Baisha Aussau, en fait. Mès sas, a la debuta deu sègle passat, lo monde que partiva, n'i avè pas pro de tribalh ací, e que n'i a qui son partits en Siberia. Qu'ei per'mor d'açò. E qu'an hèit seguir las raquetas. D'acòrd. E qu'an deishat lo camin, que van partir sul costat drin. D'acòrd. Si vòs plan. Que vam seguir a pè. Allez. De quan en quan. Sauta, sauta. E aquí. Sauta, sauta, sauta. E que'm dises de sautar, que sauti. Lionel, espia aqueste paisatge aquiu. Aquiu que vienem de véder traças dens la nèu, que'ns pòdes díser çò qu'ei? Qu'avem vist ua traça de sarri. Un sarri aussalés, donc mès bèth que los autes. Drin mès beròi, mès alèrta, tot, enfin, non, mès que los autes. Que tots eths autes. Ouais, ouais, ouais. E donc, que passan tot l'ivèrn aquiu per aquiu dehens, que cèrcan de qué minjar, que's van hicar au sorelh, e après, quan i a monde qui arriba, que s'estruçan de l'aute costat per aquiu. Eths acompanhators de montanha qu'an hèra de contes, d'istòrias a contar, atau que hèn tostemps blagas, com disem, que s'arriden hèra. Bon, aquiu qu'èi deishat eth grop, que vau partir aquiu en sauvatge enqüèra, mès que soi tota sola. Ne sèi pas çò qu'i a devath, qu'èi drin paur. Qu'i vam. Qu'ei complicat. Mès que bon, que'm vau copar la guja. Ne sabi pas tròp on vau, eh. E tot que va plan, eh? Bon, ben, quitament se soi caduda, qu'ei tostemps un plaser de viéner dens las nòstas montanhas, que vos disi a un aute còp sus ÒCtele tà un navèth numèro d'Espòrt d'Aquí.